Hi guys. Hello everyone. Nanglitum si pini si first time lang neli ke YouTube channel kelang pulo tangte, tengne pin pen subscribe tha lapen bell icon lapen share tha. Rongagora along inut asopi hi-i kelut mane bhut mane Karbi lam pen ke hi-i pusi. Nanglitum phere dari lake pilo puji ho ahut pen ahut lason dudu chona. Lasi laso bostu ke doverve. Si labangso asopi aphan pusitame nongno puke pachethangri lapen lahaihui akeso mane hi-i kelut ke malomso aphan chonat, lasi nanglitum pachethang ta pachethang phru lapuson nongno ke vandari, lason kopine lake amahang paklang dak lason ta nangne. Jongsi paklang daklo pulo tangte mo akai ding-olang lapen lason kapachethang tap pachethang phru pulo tangte mo ke methang tame chetheklong lokpo, a video seta bani lapu-an kachoklem chokchedetlo. Po nervous lason detpo, methang tame chepathilot mate suicide det ason titi dokok. Lasi lason ke mane thek puson te amahang paklang pu-edet si keme ke paklang rim. To paklang tangdetlo pusitame kemesen nangji aphansi bor-i nangpo lapen mo medet pusitame ne lason son huso hu choklem chokchedetlo pusitame lason ning chepa-oi nangne. Madu kopu koson ahut lone lason kedo chechinidunde det tahaipo. Lasi mo an pusitame kamatha abang ke lason matha taptedet nangpo. Lason video chetheklong lok pusitame kamatha nervosity mate lason nervous pen tongsekot matha thekthe pen suicide detji toho ya tangho lahaihui chematha nangne. Lasi laso kepho ta methang aning munchat le kepho kali apot, lasi nanglitum kadokave sitame chethan chemum lapen chesar chesar nang, lasi lason keso ke mo kopi koson lone kepho chechinine det apotsi alangli ta lason chemanang kap. Lasi don mari atum aphansi neli lam thek angtonlo, kardom, kurvangthu, lapen neli YouTube channel ta kaike tame nanghumri ver tame theklong veri, kardom.